Nā, ka reorua te rārangi kai o tētahi o ngā wharekai i Te Whanganui a Tara. Ko Waipei te ingoa o te wharekai, ā, i tono rātou ki Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te āwhina atu. Kua whiu te puku, engari he kai hoki mā te hinengaro ki tēnei wharekai. Kei roto i ngā kōkiringa paku nei e hua ai he painga mō te reo. Anei te wharekai a Whitebait I ngā marama kua hori i whakatakotoria ia ki Pōneke. He Pākehā ngā rangatira e rua, engari i toko ake te whakaaro kia whai wāhi ngā whakamāoritanga mō te rārangi kai ki konei. None of us speak te reo and none of us are of Māori descent and we but we felt that when we look out at the views and we look out at look out at the ocean or we look at what's around us that it is part of what is unique and wonderful about New Zealand and we couldn't celebrate New Zealand without celebrating um, and incorporating te reo into the menu. Tō muri mai ka tono rātou i te taura whiri ki te āwhina i tēnei whai ōna, me te wawe hoki o te whakaae. Arā anō wētahi um, ka kuhu te whakaaro engari ko te whakatinanatanga o tērā whakaaro he, he kaupapa anō tērā. Nā reira, manawa reka ana te taura whiri i te mea i tutuki mai. Ehara i te mea ko te rārangi kai noa kua whai aronga Māori, ko te nuinga o ngā whare kai ka rau atu i tō rātou whakataukī ki te whārangi tuatahi, ko tēnei whare kai, he karakia Māori. Mēnā koinei te tauira ki ētahi, ko ai ka mōhio i roto i ngā tau tata nei pea, e hia kē ngā whare kai o te wāpu nei, ā, he whare kai E horohia ana te kupu Māori i te tīmatanga, ā, whai muri i tērā ko te kōrerotia o te reo roto i nā, nā wharekai nei, ā, nā koinā te ahunga i te pae tawhiti. He pae tawhiti i tautokoria e tēnei pae tata, Heta Gardner, Te Karere.